Boas horas pessoal, é sempre um prazer sabe ma sta di kel otu ladu ta kunpanha e bo é ben-vindu a es kanal. Bu sabe, bu sta na kel bu prugrama prifiridu, Novidadi Kriolu! Pa kumesa Novidadi Kriolu, N ta konvidou a konxe novu tema di Diamond Breeze. E ta ben ku múzika Ego e Orgulho. Videoclip dja sta ta roda, N ta konvidau a txeka un txerinhu. Bu ta ponta dedu na nhas erus di pasadu Bu ta aumenta bu ego, kredu N ka meste fladu I mi ku razon ka ta flau nada ke pa ka dueu I bos mesmu sen razon bu ta fazen xinti un reu. Grupu Last Gang di Tenda Tarrafal di Santiagu lansa novu tema. Videoclip dja sta ta roda, ta ben ku nomi di Asi Ka ta da, nhos txeka un txerinhu. Assim ka ta da, assim ka ta da, assim ka ta da nau. Assim ka ta da, assim ka ta da, assim ka ta da nau. Nha mudjer dja runha rostu. Retorno é novu tema di Music Boys, es djunta ku Street Soldiers y videoclip dja sta disponível, gosi N ta dexau ku un padás. So si, ma sabe ki bo So si, ey Certamente dja bu konxe es melodia El é di Black G Anus atras e foi hit Certamente dja bu ba di badjal, oh no Black G traze-nu novu tema ki ta ben ku nomi N ta vive. Videoclip dja sa ta roda, gosi é mumentu di bu txega kel txerinhu. Ui, N ta vive, ui, ui, N ta vive Tudu geti sta li, tudu sabi pa li Oi, ma xeru dretu. É poesia pessoal, dja nu sa ta txiga fin. Obrigadu bo ki kunpanha ti final. E ya, N sta na konpanhia di un manga, dja N sabe, é un prazer sabe ma nhos sta di kel otu ladu. Partisipa na kumentáriu, dexa sujeston, partilha es vídiu pa pesoas konxe talentus ki nu traze li, ki sertamenti ainda es ka konxe, ka? Nton, nu faze sirkula y one love.